Esperemos que estén más que bendecidos aquí con un nuevo video de Chequito. En esta ocasión nos encontramos en Santa Fe, en donde hace algunos meses pues vinimos a ayudar a hacer la obra de que se pusiera el piso a una iglesia, a la iglesia del hermano Alfredo de aquí de Santa Fe. Y pues en esta ocasión venimos a gozarnos juntamente, pues es el 28 aniversario de su iglesia. Y venimos a gozarnos, venimos a convivir, así que los invitamos a que nos acompañen. Preparada, lo que van a ofrecer a los hermanos que visitamos de fuera, que es el famoso caldo mich. Ese es un platillo muy típico de aquí de Santa Fe de la Laguna. Y ahorita todos los invitados a este aniversario van a estar degustando un rico caldo mich. Hermana Jenny, para acá, para más, te jula nada con. Para
Encontramos con la pastora de la iglesia. Hermana, ¿cómo se siente en este 28 aniversario? Muy contenta. Primero le doy gracias a mi Dios y pues cada una de las iglesias que vinieron en este día. Estoy contenta. Es un gusto para nosotros. ¿Qué se va a servir? Pues aquí en Michoacán les decimos caldo mich, que es el pescado. Es un platillo típico de aquí. Ajá. De Santa Fe, sí, ¿verdad? Sí, de aquí de Santa Fe de la Laguna. Tengo entendido. Ajá. No, pues uno feliz de estar presente aquí en estos momentos, celebrando este 28 aniversario. Y pues a comer se ha dicho, hermana. Muchísimas así es, gracias. Que el Señor los bendiga en cada iglesia. Gracias, hermana. Y muchas gracias por invitarnos, ¿eh? Que Dios la bendiga. Sí, Dios los bendiga. Aprovecho, papá Mateco. ¿Qué está comiendo? Estamos disfrutando un rico pescado en caldo. Aquí en Santa Fe de la Laguna, Michoacán, por motivos del 28 aniversario de esta iglesia. Y pues saludos a todos, hermanos, saludos a todas las personas que nos ven a través de estos videos. Dios les bendiga mucho. Saludos a Abuelo Chente, a Don Carlos, a Don Miguel, a mi adoptado hijo Manuel y a muchos. Dios les bendiga, saludos. Mira la curucha en Purépecha. Dios les bendiga, ¿no? Para todo este viento, columna del fuego, nube negra y desierto.